Iya! Tabi peninga. Nyadi selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Panggau Pengingat Channel ke ngalih hari tu. Nyadi ngalih hari meto nyuka pukul satu aku ke becherita kita. Nyadi penatai aku ke sekali tu peninga laban ditu nyu nadai mayuh cherita tinggal siti da aku ka ngenatai kita cherita ke baru tang cherita tu baka ke kena aku nyelepak-nyelepak nganti aku ngiga. Cherita ke panjai agi tu dep pelaba ka aku kada bisi sampai sebulan tu aku nusi iya nadai tu nadai panjai tang ka enda aku ka ngenatai ke cherita tu laban bisi lain agi ari cherita ke bukai dep peda aku. Gaya cherita tu. Tang bisi aku udah ngenatai cherita ke bansa tu dulu kelia. Tang orang ke meri aku tu enda sama nyadi tu ari menua siti nyin suba menua siti. Nyadi cherita tu ke dikumbai cherita Mering deh seduai ke melaki bini nya. Nyadi nama bini iya Kelinah. Nyadi beketo ko au mah aku sebedau becherita aku dulu. Bisi jaku padah meh laban endang tiap aku ka berengkah enggau cherita ke baru endang sigi beketo. Laban kebuah aku nyebut tu enggai kita enda nyamai ati ninga cherita ke dikenatai ka aku enti nya tak bisi sama nama enggau kita deh orang ke ba cherita aku tu. Anang enda nyamai ati kita au laban ukai aku nyerinting nama kita laban nya utai ke diberi orang ngagai aku nya meh utai ke disebut aku ditu. Lebih agi. Enti nama kita nya nyau bisi pemedih ditu deh ukai ukai kita ke pedih nya. Tu semina cherita ke kenatai ke aku au. Anang anu anang ngansik aku uhh anang nyau macham au nya utai ke pesan ku ngagai kita laban tu cherita ke diberi orang. Nyadi cherita kitai ba tusun ke satu tu ke dikumbai aku cherita mering. Beketo ko cherita mering tu. Nyadi dulu kelia. Ba rumah lanchang, oh tuai rumah sida tu lanchang. Sida tu enda meri aku ba ni menua tu tang iya ke ngelama tu diberi orang magang menua laban enda nemu kitai nama engka bisi utai dikenangi ke iya kini enda ku nemu iya ke kena meri aku menua. Nyadi aku ngenatai ke cherita aja bisi dua iku melaki bini kenu ko. Iya nya Mering enggau Kelinah. Mayuh meh sida ditu Ayuk nama bini iya Basi, Garai, Iching nama bini iya Tabuh, nama bini iya Luke. Mayuh orang ke bukai kenu ko tang enda enda lah sebut kitai magang meh nya. Kitai laban tu ngenang Mering enggau bini iya. Nyadi pengidup dua iko tu endang baka pengidup orang bukai meh maya ke bumai betaun. Seduai tu ngereja enggau orang ngereja pengawa ke bumai belama. Maya orang ke ngetau, seduai ngetau. Tang maya ke lepa pengawa, dua iku tu meh orang ke enda ngetu begiga ke ikan. Jarang enda dua iku tu disebut nyumpit tauka mayuh. Angka nya ukai pengerindu mering deh. Pengerindu iya endang. Ka begiga ke ikan aja. Bayak ke nya bebubu, mansai, enda nemu nama pengawa asal iya ngulih ke ikan. Endang sigi rindu mering tau ngereja iya. Enda sama ga utai ke deka orang ne. Iya enti iya aku rindu agi aku iya nyumpit tauka mayuk deh ari ke berikan. Laban enti iya berikan tu nyelam aku rindu. Iya ba pengerindu aku nyelam ikan laban nya daripada aku empu lalu ku timbak uhh nya sigi pengawa aku start berengkah ari aku ke agi mit suba nya deh maya aku ke udah nemu enggau nyelam ikan sigi balat ku pengawa nyelam agi suba. Da nyau diatu nadai mah dini bisi endur nyelam nyau jarang jarang maya ke pulai ke menua bisi ga debai orang nyelam ikan sebelah iung. Nyadi. Pengawa dua iku tu ke berikan enda kala lebu seduai tu. Endang bulih belama-lama. Kenu ku cherita nadai kala lebu maya ke berikan. Nyadi. Nyau kepuas meh nya. Dua iko tu ke berikan dia. Bebubu, bebubu meh nyamai agi disebut ngetan bubu. Bubu seduai nya kira ba pala lubok meh nya ngetan ne. Laban enti iya ikan tak mudik agi sigi tama bubu ke iya, iya ba pala lubok tu. Nyadi seduai iya kenu ko enda kala betinggal ke pangan diri laban pama mindah seduai melaki bini tu endang begulai belama lama kelimpah ari pengawa turun ke beduruk enggau sida serumah. Untung amat sida serumah iya beduruk enggau dua iko tu. Amat tenda ngetu makai ikan ke manah manah ukai tak ikan seluai baka nya. Nya bisi enda dibai seduai iya nya enti turun. Endang sigi sida baung sida ringut ikan ke nyamai keli utai ke debai nya tapah utai ke debai kenu ko ulih bubu. Bubu tu umbai iya pemesai. Nyau lama kelama nadai mindah bubu dua iko tu. Tak betaun nya betaun nya ba lubok nya aja ba pala lubok nya. Laban ikan ba lubok nya enda siga amat mayuh. Munyi ko jaku bula. Ti tikau ke dek kayu papung kayu repuk ngagai lubok nya amat tak bejelimut pia aja ikan nutu nya. Nya cherita jaku bula kitai nya tang ba lubok nya amat mayuh ikan nya kebuah mering enda mindah ke bubu iya ari lubok nya. Nyu baka lubok iya deh nya. Baka lubok mering. Mayuh sida serumah nya ngangau ke nya lubok mering. Laban orang bukai nadai ulih ngetan bubu dia. Nama kebuah enda ulih? Laban jalai siti nya endang bubu mering enda dangkat ke ari nya deh. Udah dabas ke tan dia baru, abah tan dia baru. Nya kumbai sida lubok mering. Kenu ko pandai orang kelia tu ngaga nama. Lalu gaga ke nama Lubok Mering. Nyadi nyau bisi betaun seduai melaki bini iya udah bebubu ba lubok nya. Mayuh utai ke udah ulih seduai iya. Hari siti kenu ko cherita Mering ke ka ngangkat ke bubu iya nya tadi. Nyadi bini iya baka nya ba pala rantau ba kerangan nganti bubu nya ke dangkat endur nuang ke ikan nya ngagai kerangan. Mering ngangkat ke bubu terbuka iya tanchang tali bubu iya au sabar bubu iya buka iya. Nyadi udah nya baru iya ngangkat ke bubu iya nya. Tak benung mering ka ngatung bubu iya nya ngagai kerangan ke endur bini iya nganti laban selalu dia endur nuang iya deh ba kerangan nya. Sepi mering kaki iya tetangkap utai. Enda nemu nama utai ke nangkap iya nya. Iya perlu ngasai ke nya terlalu manjung madah ke bini. Mati! Ku pia deh ku iya. Asai nya deh, asai ke tangkap utai deh, balat amat tangkap utai nya. Sepi iya. Nyadi kenu ko cherita, utai nya tadi udah ke nangkap kaki mering leka ke baru nya. Leka ke baru. Mering tu tadi lalu ngechit ngagai kerangan endur bini nya naban ke bubu laban bubu betul amat udah dibuka iya. Peda kaki iya tak bisi bekau ketup utai balat amat. Apu. Pia deh ku Mering. Nama utai ke dia. Kada enda sawa nya deh dalam ai. Pia deh ku Mering nganu bejaku enggau bini peda kaki ku. Pia ku iya. Tang. Enda putus kaki mering tadi. Deh pelaba ke bini iya. Anti nya sawa enda iya patut nangkap enggau ngeleka ke dek deh. Tentu dek digulung iya. Pia deh ko bini iya ko kelinah bejaku enggau mering. Ukai nya sawa. Ikan besai kini, nama kini utai nya dia. Pia deh ko kelinah tadi. Nyadi enda tau enda belubah. Anti dek ngetan bubu dek dia baru legi. Enggai ke utai nya agi dia. Pia deko kelinah, au nya meh. Pia deko mering tadi. Ka enda ngetan bubu dia. Manah endar ga nya. Tak enda kala rumau ah. Bubu ke detan tua dia sekumang ke hari suba betaun tua tu udah. Tak enda kala enda bulih. Tang tu tak bisi utai ngachau. Tak enda nyamai. Pia deko mering tadi. Nya ti deka nyamai. Anang ke dek ngetan nya dia agi. Ni kitai nemu nama utai nya. Laban kena dek peda. Pia dek ko kelinah chiru ai nya deh. Sungai dek nemu ai sungai. Semina nyin lubok. Tang utai nya tak enda dek peda enda nemu meh kitai. Nama kebuah utai nya enda dipeda. Nama utai nya pun iya enda nemu laban utai ma agi. Enti takat bubu de pun udah takat de pia engka lepung lepung kitu nyukat de dalam iya. Nya iya kebuah enda entu dipeda uhh baka nya ko utai dia tadi. Nyadi anang meh de ngetan nya dia mering. Pia ko kelinah. Enda aku enda menyamai ati. Pia deh ko kelinah bejako enggau mering tadi. Nyadi meda baka nya. Amat, mering enda ngetan bubu dia agi tang mindah bisi bepuluh depa ari pala lubok nya tadi. Nyadi degaga ke takat baru sabar bubu deh bisi bepuluh depa kulu ke agi. Nyadi langkang ai kulu agi langkang agi meh pama kulu agi. Tang udah degaga ke takat nya nyu lepung ga nyu detekat deh. Iya enti enda tekat ke ikan agi limpang ke bukai. Nyadi takat bubu ke dili tadi bedau meh nya agi din. Semina dangkat ke endur ngangkat ke bubu nya aja. Nyu bisi jalai ikan laban udah bubu udah dangkat ke dia. Iya mindah ke ulu ke agi. Sayau ke lubok nya laban enti hari ujan ka Ikan enda ngira ujan enti endang sigi mudik ke ulu dia malam ikan ngiga pemakai enda nemu meh kitai endang sigi mudik ke ulu nya utai ke dipa aki kitai mering tu suba kenu ko sayau ke utai ba lubok nya amat ga enti dek nyudah betaun ngetan bubu dia enggai mindah dek pama meda nya tak mujur belama deh sema jaku tiap pagi deh ngangkat nibuh takah kedai hari bulih meh deh iya ke dempa sigi lantang-lantang uhh nya mering tu. Nadai ka mindah ke ubu jauh ari nya sayau ke ikan ba lubok nya. Enda nemu ambi iyah deh ikan ba lubok nya. Kenu ko nya. Nyadi nama deh mering kenu ko cherita lalu ngaga takat bubu ari ulu nya. Nyadi ikan ke ulih seduai dia tadi debai pulai seduai pan mulai kediri ari bubu seduai ke tan baru nya. Nadai mayuh bubu seduai nya. Siti nya aja tang menya bangat bulih belama. Kenu ko laban nya nyau kulu agi angka kurang meh ikan nyadi seduai iya enda tiap hari ngabah nya. Kira takah seduai iya semalam deh. Ngelama tu tiap hari bulih meh. Nyadi tu laban nya kulu agi angka nya kurang agi meh pia deh ko seduai iya. Nyadi takah ke semalam enda ibuh dabas. Semalam sehari meh nya. Nyadi malam kedua baru tuang ngabas. Pia deh ko Mering bejako enggau bini iya. Nyadi kenu ko cherita amat seduai tu malam kedua baru seduai iya. Ngabas bubu nya baru. Nyadi dabas seduai bubu peda malam kedua ngemayuh nya ga utai ulih. Amat enda lebu neh. Pia deh ko Mering. Bayak meh nya dipindah kitu baka kena dipindah meh peda utai ulih iya. Nyu mayuh gi tu. Pia deh ko Mering enda lebu ke tuang ngetan bubu mindah kitu kitu kemari deh. Tau ukai te ikan aja gerama bisi macam utai undang-undang rau bisi te kuliah undang ketua nya deh. Undang rau kita undang ketua bisi ulih macam ga ikan nyu mayuh gi ulih. Nyu gaga gi ga seduai iya. Heh enda ibuh ditakah ke menua malam beketu. Enggai ke nyau but ila. Manah agi. Baka ke ngelama tu tua. Sayau kia. Enti mayuh kasam ga ngambi ke bisi lauk ngetau ila. Pia deh ko. Mering bejako enggau kelinah. Ni pemai di nadai mentua tu pengawa bukai. Ukai nya bisi pengawa bukai kitai tu. Endang sigi begiga ke lauk aja. Pia deh ko kelinah bejako enggau iya. Nyadi kenu ko cherita seduai tu tadi iya ke. Bebubu meh pengawa. Nadai manjuk seduai tu orang bukai bisi manjuk. Tang enda seduai manjuk orang nya bulih meri seduai iya meh. Nya seduai nya bekenya meh enti bulih iya bulih utai mayuh bekenya pan diberi meh sida serumah dia. Bekenya ko sida tu suba deh nadai rangka enggau pangan diri. Nyadi bekenya mega hari siti Mering enggau bini iya tadi kelinah ngabas bubu nya baru. Nyadi seduai tu endang udah besedia ke uyut laban ngira bubu endang sigi bulih. Kenu ko cherita enda tau enda bulih bubu detan dia laban kebuah nya ngarap bulih laban udah meda iya kedua hari nya umbah iya debai. Nyadi nya meh sebuah nyu sedia uyut sekali meh seduai nya ngabas bubu hari siti. Peda bubu seduai iya. Nyau udah terangkat. Terangkat bubu te. Ya. Nyau rangkat ke atas. Apu. Pia deh ko Mering. Sapa mura ke ngangkat ke bubu tua tu. Ni nyeka bulih peda deh. Hah. Nyau baka ke bisi orang ngeransi. Bubu nyo ke atas ke mua iya. Baka ni ku nyeka bulih. Neh. Enda kala tua lebu beketo. Tu tak lebu tua. Enti mua nya kai enda nadai bisi meh kedebai tua. Tang mua bubu tua nya nyau ke atas iya nama utai ka masuk kia. Pia deh ko Mering angka nya bisi orang njuri. Nyadi tan baru. Enda patut ke nyu nadai utai dek ulih sekali tu sekali tu. Nyu lebu amat tu. Pia deh ko Mering bejako. Kenu ko cherita Mering lalu ngetan bubu nya baru oh tingang rapit agi ngena kayu dia. Gaga kia sabar bubu nya besai agi ngidal. Nyadi tu enda patut enti agi bisi orang ngachau ngabas tu amat jai orang nya. Pia deh ko Mering bejako. Nih kitai nemu orang ka makai ikan meh nya. Nih ika iya makai ikan tan baru ke bubu. Enda aku ensayau ka ngambi tuan baka ke enda kala makai ikan. Kapa enda ngambi nya tu pengerindu tang anang ngaga bubu baka nya. Pia deh ko Mering bejako enggau bini. Ii enda ingat tan orang mangka nya berumban ka ngambi ikan. Pia ko bini iya, manah endar saut bini iya te. Mentas bini iya enti baka nya deh. Nyadi kenu ko Mering ka ringat-ringat, mering ngetan bubu nya baru laban nya udah kusung. Kenu ko cherita, udah seduai ngetan bubu nya tadi laban udah meda nya nadai bulih utai nya terangkat ke atas. Enda senang ati mering, iya ka ngabas takat bubu kilik. Enti nya agi manah agi enu ngetan, ka netan din baru laban din suba nadai kachau orang. Nyadi kulu tu tak empai lama udah ngetan lalu kachau orang. Angka nyamai agi endur ngachau kulu ke pia deka runding iya. Nyadi ngabas endur iya ke ngetan hari ili nya perening iya takat ke hari ili nya suba udah nadai terumpang mega magang. Takat bubu nya suba deh tak nadai agi. Nya apu nat ngumbai ai tu udah besai empai ga ai tu besai enda nadai ga ai bah. Nadai hari ujan nama takat bubu tak terumpang. Angka amat bisi orang ka ngetan bubu. Ba endur tu deh. Enda bakun sayau enti ka ngetan anang mengangkat nerang ngangkat engku nya enda retan baru. Pia deh ko Mering nyadi seduai lalu pulai. Kenu ko. Endang baka ke ngelama tu laban pementas seduai tu enggau sida serumah ti datai derumah deh lalu bantai ke deruai utai ke ulih deh beberi ke orang. Nyadi sekali nya seduai iya nadai utai dibantai deruai. Apuh, unggal mering. Bisi utai ulih sekali tu. Pia ku sida iya, orang ke nanya nya pun manah enggau sida. Tu orang ka mayuh ka nyumpit. Orang nya bulih selalu meri orang ke berimbai enggau sida iya. Eh, nama utai ka ulih. Bubu nyu dah angkat ku orang. Mua bubu nyu ke atas. Enti buang buru bubu nya ke baruh enda nadai bisi bekelawa ke dempa. Pia deh ko Mering, tu ukai enda meri, ukai enda magi neh. Peda kita tilik kita uyut. Amat nadai utai. Nadai siku. Mua bubu ke nuai nyuk atas, dini ka bulih. Pia deh ko Mering. Apu, sapa ke ngangkat nya Mering? Akih, unggal. Nadai meh kitai nemu. Enti aku nemu danu aku iya. Enti ngemai ikan deh nya detan ke baru enda aku nganu. Laban enti ngemai ikan nyangka ka makai ikan. Iya baka nya papas kitai nya. Udah ngambi ikan bubu enda retan baru. Pia deh ko Mering amat munyi ku deh nya unggal. Iya ke mensia ke enda manah meh nya angka ke bisi jai ati enggau kitai meh nya. Nya kebuah berani ngaga utai baka nya. Pia deh ko sida nya tadi sida ayuk bejako. Enggau mering. Nya munggal pia deka mering. Nyadi pegila enda patut ga nya. Tak nadai utai ulih. Pia deka mering. Udah manah enda ga saba bubu nya digaga aku tadi. Nyadi ngarap nya bisi meh. Bisi ga kena kitai betunga lemai lagi lemai pegila. Pia deka mering. Nyadi nama deh. Semalam nya seduai iya tadi amat betul lapang pengawa tu nadai pengawa betinduk semalam malam nya kenu ko cherita. Dia meh hari nyau ka tawas kerebak tawas tumu mering tadi ngemai bini ngabah bubu. Bini perangkat nadai beleman enggau orang kelia seduai bejalai tubuh dua. Tu meh amat nadai meleka dua iku melaki bini tu. Sama bela nurun babas ke bubu. Nyadi seduai ke ngabas bubu kin kenu ko. Bekenya ga bubu nya tadi. Tak terangkat baru. Apu. Sapa murang tu? Pia deh ko Mering. Nyadi enda puas ati Mering. Amat antu. Dua kali udah. Bubu tu rapit amat nya. Detinggang aku. Nyau terangkat baru ga. Lapa enda ngemai enggau bebubu sekali deh. Pia deh ku Mering ngambi ke nyamai agi aku ngiga iya. Nadai guna guna orang tu. Pia deh ku Mering. Nyadi Mering nurun kai kin baru. Kenu ko tak nurun meh Mering kai kin tadi ka ngetan bubu nya baru dia. Benung Mering ngetan ke bubu nya ninggang bubu nya enggau. Kayu menggau batu mutai dia ngaga selep utai dia. Dia kaki meriang tetangkap orang baru. Kenu ko nya. Tau dia memeriang udah tangkap orang da kaki nya. Sepi meriang asai ke narit. Udah nya meriang lalu ngesai kediri ari nya. Apu salah utai tu pia ku meriang. Nyadi udah nya tadi meriang kenu ko cherita lalu bisi meda. Baka enda nama meh utai ke besai amat nemu nya ikan nemu nya nama peda tak rari kili laban utai ke udah tekat pia utai nya rari tak enda entu berupai enda laban ke dalam ai da peda tau umbah iya pemesai. Nyadi kaki iya nya tadi udah tangkap nasit iya enda ditarit utai nya tangkap dau kenyajar ketik ko orang iya orang utai nya rari iya lalu pulai kenu ko apu nama enda utai nya tadi. Pia deh ko Meriang. Besai amat nya dipeda deh. Meriang tadi pen meda kaki iya, peda kaki iya telih baka ke dulu suba bekau ketup utai nya. Amat balat. Enti utai nya sigi narit iya, iya ngasai nya maya maya utai nya nangkap kaki iya mati Meriang. Balat tanggap utai nya. Tang utai nya angka sigi enda munuh Meriang nangkap ke nya aja. Nyau rari udah nya. Meriang kenu ko cherita. Lalu bisi ati takut meda utai nya kada ne tu nangkap ku dulu suba. Pia deh ko Mering. Uhh nyadi Mering kenu ko lalu pulai bubu enti tenenyak ke baka nya aja enda detan enda sabar manah laban udah tangkap utai nya tadi seduai melaki bini iya pulai. Iya datai derumah baka nya baka cherita ke hari siti tak bisi utai ba lubok nya. Depeda rari ke lubok kia. Pia deh ko Meriam. Nyadi nadai guna-guna nama enda utai nya. Enda entu terang enda depeda laban ke dalam ai. Au enti baka ke depeda enda nyamai ngipa eh enggau sangkuh ari siti. Pia deh ko Meriam bejako enggau sida serumah iya. Nadai utai kulih dua kali udah nya. Nyadi nama deh pu. Anang meda ngetan bubu dia agi meriang pia deh ko sida serumah dia. Angka utai nya enda ngasuh deh dia. Pia deh ko nyadi enggai ke kitai bulih penusah. Manah agi badu deh ngetan bubu dia. Kitai enda nemu iya enti cherita aki ini kelia. Disebut sida iya lubok baya nya. Tang enda nemu angka nya sigi nama iya aja Lubok Baya. Nadai ga kala meda baya ayan dia. Tang cherita aki ini suba. Bisi meh sida madah ke nya bisi meda baya nya kebuah nya dikangau ke Lubok Baya. Nyadi diatu nyu kitai ke rebak baru tu ke ngangau ke nya Lubok Mering. Meda dik ke ngetan bubu dia belama nadai kala mindah betaun-taun nya ke dikumbai Lubok dik. Pia deh ko sida serumah nya bejako enggau Mering. Apu pia iya. Nadai ga aku nemu berita nya deh. Meda nadai ga orang nyebut ka aku ngelama tu nya ke Lubok Baya. Kada enda amat baya nya deh. Pia deh ko Mering bejako enggau orang ke madah ke nya tadi bala sida ayu kenu ko. Nya utai kelia nya utai ko aki ini kitai. Enggai ga kitai nampung laban kitai empu enda meda utai ke disebut orang kelia. Nemu nya amat, nemu nya bula. Enti kitai empu udah meda baru nyamai becherita, legi disebut kitai ngenakut ke orang menua kitai tu aja. Utai nya nadai, kitai kumbai orang bula. Pia ga ku ayuk, ngenang ke cherita aki ini ke ngumbai nya lubok baya. Nyadi orang kitai ke diatu te nyebut nya te lubok meriam aga lubok dik. Laban dik baka ke dik mengempu lubok nya pia deka. Ayuk bejaku enggau tudah mering. Mering lalu ketawa. Engka amat nya bisi baya da di kaki aku tu. Aku enda nemu nama utai ke nangkap nya dua kali aku udah tangkap utai tu. Tang nasib utai nya enda amat amat ka munuh aku. Engka iya nya meh ngajar kitai aja kini nadai ga aku tu bisi mimpi semua. Pia deh ko mering. Nyadi kenu ko cherita, Mering nya tadi ninga orang nya nyebut nya tak lubok baya. Iya malam sebedau tinduk besampi kediri empu iya. Besampi meh minta enti nama utai ke enggai utai ke pedih ati kita ke enti kita ke bedilah kita ke kita ke changka kita ke penama kita ke mangah kita ke bedilah. Enti nya kita nguan ngempu lubok nya pia deh ko Mering minta ampun meh aku. Enda nemu. Tang kita mesti ka madah ka aku ngambi aku nemu ngambi aku badu ngereja utai dia. Enti nya lubok kita pia deh ko Mering. Nyadi enti kita enda madah tumbuh ta mai belaya nya ukai salah aku. Pia deh ko Mering. Kenu ko cherita Mering udah ke besampi munyi nya tadi iya tinduk. Tinduk mering tu tadi. Bemimpi mering betemu enggau siku meh orang ke enda entu nyengala tuai deh. Orang nya betemu iya dalam mimpi. Eeh mering. Pia deh ku orang nya. Amat pama deh. Ngereja ke ikan ba pendai kami. Nyau ambih. Ikan ba pendai kami laban dik. Bala aku ke ka makai ikan dia pan nyu nadai dulih ke dik belama-lama. Nyadi umbas dik ngetan bubu dik dia. Galau ke kami nyadi nyu betaun-taun dik udah ngulih ke ikan dia kami enda bejako laban maya nya depeda agi mayuh. Nyadi diatu nyu bisi kurang bala kami nyu mayuh semayuh diau ditu. Nyu nadai chukup nya ke dempa kami. Pia deh ko orang nya bejako enggau Mering. Nyadi kenu ko cherita Mering tu tadi laban nya tak ukai ke nya nyengala orang tuai bejako dani Mering. Ai lain enda mimpi aku pia deh ko Mering. Tak mimpi enda dasuh orang ngulih ke ikan ba lubok nya agi. Pia deh ku iya bejako enggau Kelinah bini iya Kelinah. Iya sapa kena ngasuh deh nya kitai serumah. Entah enda dikelala enda ke nya tuai enda ke biak madah kena ngasuh ngulih ke ikan dia agi nyuka ambih enda chukup empa kami. Pia deh ko Mering becherita enggau bini iya. Ih. Mimpi dik ke baka nya. Amat tak nagang tua iya. Tak enda ngasuh tua ngulih ke utai dia. Nya mimpi nya ti tinduk pama mayuh utai dikenang sigi mimpi kitai. Pia deh ko kelinah nama dirau ke utai ke baka nya. Kadang-kadang manah mimpi kadang-kadang jai maya ke jai mimpi anang kitai ngabas bubu kiya. Iya lubok tu ikan tu nadai orang ulih ngetan ke nadai orang sayau ka. Betaun tu udah ngetan bubu dia. Nadai patut kitai serumah tu pedih ati ketua. Tua enda baka ke nagang sida ngetan bubu dia. Ti sida ka bubu. Sama ngetan dia ga. Pia deh ko Kelinah bejako enggau Mering. Enda ah. Dek ke meda utai ke nyadi dua hari tu. Bubu tua tak dangkat ke orang ke atas. Enda patut kitai serumah ngangkat ke nya ke atas. Pia aku mering, aku tak enda nyamai agi ke kaki aku udah dek tangkap utai deh asai iya. Semina kena temu sapa nama utai ke nangkap nya. Baya kini laban ko nia ko munyi ko tusi sida ayu tu suba lubok baya. Suba nya mering kelia. Nama dek kala meda baya dia. Pia ku Kelinah. Nama dek irau ku utai baka nya. Ni nemu orang papas kitai ngambi kitai ke badu ngetan bubu dia. Udah nya orang ila. Pia ga ku Kelinah. Enda. Sigi nyelai asai aku tu. Pia dek ku Mering nyadi tak enda nyamai. Enti ulih. Badu metua bubu dia. Pia dek ku Mering. Ih. Madah deh. Enti iya amat enda ngasuh. Ne nya meh nya dalam mimpi. Nadai pia bejaku ngetua enti iya antu jelu enda iya bejaku ngetua beketu pia ku Mering. Nama dek irau Mering dek takut pia. Enti dek takut aku ga ngangkat ketua bubu dek nganti ketua ba pantai. Rugi kitai dek meda semah ngelama tu utai ke ulih tua dia ikan baung undang gerama. Au enti enda detan tua dia badu tua makai utai nya dia deh. Nyu orang bukai ketawa orang ila meda tua. Pia deh ko Kelinah. Nyadi kenu ko cherita enda aku tu takut deh. Pia deh ko Mering enda ukai takut tak nangi-nangi laban kediri empu ke udah bisi enda manah kenyap angka nya bisi utai bukai meh dia. Pia deh ko Mering bejaku enggau Kelinah. Kenu ko cherita nyadi Kelinah tu amat sayau amat agi utai ke udah ulih seduai dia. Sida serumah pen gaga. Enti seduai nya pulai bisi utai dibagi tang dua kali udah kusung nadai utai dibagi. Kenu ko angka nya kini sida serumah pedih ati pia ko reti ko Kelinah ne meda nadai utai ulih. Tang enda sigi amat nadai utai ulih seduai. Jam kitai pen nadai meh utai ulih. Ba tusun kesatu nadai tu ulih au. Nyadi peninga au cherita Mering ba tusun kesatu leka ka aku ditu. Nyadi tusun kedua tu ila bekeni meh gaya seduai tu ngabah bubu dia. Nama enda utai nya. Nyadi tusun kedua utai nya ditemu kitai bekeni gaya sida iya au bekeni ko pendiau Mering ba tusun kedua. Nyadi anti aja pegila au nya aja. Terima kasih.